Микаил малайк, Делан салам хийла цунна. Делан даккхийчу малайкех малайк ду. Дала сигалара ван мел бохуш болуш болу догӀун тӀадамана а, лай чиманна а, тӀаккха лаьтта букъа тӀера хьала мел йолуш йолуш сеналлин Дала тӀехӀоттийна, Делан даккхийчу малайкех малайк ду и. Оцу Микаил малайко, Делан салам хийла цунна, сигалара ван мел бохуш болуш болу догӀун тӀадам багарбар делла шена Дала. Лаьтта букъа тӀе ван мел догӀуш долу лай чим, иза багарбалар делла шена Дала. Лаьтта букъа тӀера хьала мел йолуш йолу сеналла, патар, гӀа патар, массо а хӀума дагардар делла шена Дала. Бусулба волуш волчу, бусулба хьешан дена хьошалла дина волуш волчу къонахчунна Дала луш йолу мел ял, и дагардар ца делла шена Дала. Оццул йоккха ял ю-кх бусулба хьешан дена хьошалла дина волуш волчу къонахчунна. Веза хила волуш Дала, тӀаккха хьаша Дала иман, тавфикъ, могушалла, хьанал ризкъа лойла вайна. ХӀунда аьлча пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаша да леринчо ша лерина шуна, ша леринарг ялсамани чу гӀур ву, шеца цхьаьна уллехь хир ву кхана къематдийнахь.